Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 114 hingga ayat 117 surah Al-An'am, surah yang ke-6. Bismillahirrahmanirrahim. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. Ayat 114. Apakah yang selain Allah yang akan aku mintakan jadi hakim, padahal dialah yang menurunkan kitab kepada kamu dengan terang, sedang orang-orang yang telah kami beri kitab itu pun tahu bahawasanya dia diturunkan daripada Tuhan engkau dengan kebenaran. Maka sekali-sekali janganlah engkau jadi dari golongan orang yang ragu-ragu. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. Ayat 115. Dan telah sempurna kalimat Tuhan engkau dalam keadaan benar dan adil. Sekali-kali tidak ada pengganti dari kalimah-kalimahnya, dan dia adalah Maha mendengar lagi mengetahui. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. Ayat 116. Dan jikalau engkau ikut kebanyakan orang di bumi ini, nescaya akan mereka sesatkan engkau daripada jalan Allah, kerana tidak ada yang mereka ikuti kecuali sangka-sangka, dan tidaklah ada mereka selain dari berdusta. إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. Ayat 117. Sesungguhnya Tuhan engkau, dialah yang lebih tahu siapa yang sesat daripada jalannya, dan dialah yang lebih tahu siapa yang mendapat petunjuk. Pihak kafir musyrik menegakkan zukrufal qauli, kata-kata yang dihiasi lemak manis, padahal isinya ialah gururan atau tipuan. Syaitan-syaitan kasar dan halus mengemukakan berbagai teori lain untuk menukarkan ajaran Allah yang besar dengan rencana manusia. Maka datanglah sekarang lanjutan ayat. Apakah yang selain dari Allah
yang akan aku mintakan jadi hakim, padahal dialah yang menurunkan kitab kepada kamu dengan terang. Pangkal ayat 114. Wahyu ini bersifat sebagai satu pertanyaan dari Nabi Muhammad SAW sebagai pemikul tugas menyampaikan wahyu ilahi kepada makhluk. Sabda Allah telah turun. Kitab Allah telah diwahyukan untuk mengatur hidup manusia. Apakah mungkin bagi seorang rasul mengganti wahyu ilahi dengan zukrul falkhawli, gururan, kata lemak manis buatan manusia yang penuh tipu dengan daya? Kenapakah itu? Kepada itukah seorang rasul akan meminta keadilan dan untuk dijadikan hakim pemutus di hukum? Apakah kitab yang telah turun dengan terang dan nyata itu tidak ditukar dengan yang lain? Pertanyaan seperti ini bernama istifham inkari, artinya pertanyaan yang mengandung penolakan. Tegasnya, tidak mungkin bagi seorang rasul hendak meminta yang selain dari Allah jadi hakim, sebab segala hukum telah diturunkan oleh Allah dengan sempurna. Hukum Allah bukanlah hukum manusia, bukan kata lemak manis penuh bisa dan tipu daya. Sedang orang-orang yang telah kami beri kitab itu pun tahu bahawasanya dia diturunkan daripada Tuhan engkau dengan kebenaran. Sampai kepada zaman kita sekarang ini pun, pemuka-pemuka ilmu pengetahuan yang disebut orientalis, yang terdiri dari orang-orang Yahudi dan Nasrani, dalam hati kecilnya tidaklah dapat membantah kebenaran bahawasanya yang datang kepada Nabi Muhammad SAW itu atau Al-Quran itu memang wahyu dari Allah. Sejak beratus-ratus tahun, beberapa universitas di Europe, di beberapa negeri yang besar-besar bersatu usaha dengan misi dan Zending Christian mempelajari rahsia Islam sampai sedalam-dalamnya dan sampai sehalus-halus dan sekecil-sekecilnya. Berbagai hasil penyelidikan kaji dan ilmiah telah mereka kemukakan. Mereka berusaha dengan keras nak membuktikan bahawasanya Al-Quran itu hanyalah karangan Nabi Muhammad SAW saja, bukan wahyu dari Allah. Tetapi setiap waktu mereka meneruskan pengajian, meneruskan penyelidikan lebih mendalam, mengadakan Islamic Studies, menyelidiki ilmu-ilmu yang dihasilkan oleh Islam sejak tafsirnya, ilmu jiwa dan ilmu kemasyarakatannya, dengan satu maksud, iaitu hendak membuktikan bahawa Islam itu tidak sebah juga. Falsafah Islam hanya caplukan dari falsafah Yunani. Tasawuf Islam hanya duplikat tiruan daripada ajaran Hindu. Tetapi untuk menghasilkan penyelidikan itu, mereka mengarang berpuluh bahkan beratus-ratus buku, dan banyak di antara mereka melepaskan diri pribadi dari penyembahan itu kerana tertarik oleh magnet kesaksian Islam, lalu mereka masuk Islam. Maka sekali-kali janganlah engkau jadi dari golongan orang yang ragu-ragu. Ujung ayat 114. Kepada Nabi Muhammad SAW diperingatkan bahawasanya kebenaran ajaran Allah itu tidaklah boleh diragui lagi, meskipun segala macam percubaan pihak kafir untuk menimbulkan keraguan itu. Dan bagi kita pendukung Muhammad SAW pun, hilangkanlah keraguan dengan memperdalamkan pengertian tentang Al-Quran itu sendiri, dan juga mempelajari dan mengatasi fitnah-fitnah buruk yang ditimpakan kepadanya oleh orang-orang yang memusuhinya. Kesimpulan tafsir pangkal dan ujung ayat ialah bahawa Nabi Muhammad SAW disuruh menegaskan pendirian bahawa peraturan yang akan dijunjung tingginya hanyalah peraturan dari Allah, dan tidak akan menukar hakim maha tinggi Tuhan Allah dengan hakim manusia. Dia tidak ada pegangan. Dia telah ada pegangan, sebab peraturan yang datang dari manusia betapapun lemak manis bunyinya, indah berhias susunnya, tidak akan lain daripada tipu daya belaka, fatar morgana, dipandang tandus, gejala panas disangka air, padahal hanya pasir dan pasir belaka. Tentang kebenaran kitab Allah, wahyu ilahi Al-Quran Al-Karim, tidak usah diragukan lagi.
ahli kitab sendiri tidak juga dapat membantah kebenaran wahyu itu, walaupun mereka tidak mahu mengikutinya dan dengki hatinya. Nabi Muhammad SAW tidak pernah ragu bahawa yang dibawa Jibril kepadanya itu benar-benar adalah wahyu. Tetapi untuk penegasan pendirian dalam ayat ini, Nabi Muhammad sudah dilarang bersikap ragu. Itu sebabnya maka selama perjuangan di Mekah, berkali-kali Nabi Muhammad telah menjelaskan pendirian bahawa dalam menegakkan kebenaran ilahi itu dia tidak mengenal kompromi. Apatah lagi ayat selanjutnya mempertegaskan lagi, dan telah sempurna kalimat Tuhan engkau dalam keadaan benar dan adil, pangkal ayat 115. Tentang kebenaran wahyu ilahi itu tidak usah diragukan lagi. Kebenaran asli dari dia dan keadilan pun dari dia. Tidak ada hakim lain dan hukum lain yang dapat melebihi itu. Undang-undang kebenaran dan keadilan yang diwahyukan Allah adalah untuk kepentingan umat manusia, bukan untuk mempertahankan kekuasaan Allah. Sebaliknya, undang-undang ciptaan manusia, kebenaran dan keadilan yang dikarang manusia dengan susunan kata yang diperhiasi ialah untuk kepentingan mempertahankan kedudukan golongan yang berkuasa. Undang-undang manusia dapat saja berubah kalau zaman telah berubah, sedang syariat ilahi tidak dapat diubah oleh manusia. Sebab itu datanglah penegasan lagi. Sekali-kali tidak ada pengganti dari kalimat-kalimatnya. Salah satu arti kalimat ialah perkataan ataupun sabda. Kalimat Allah ialah sabda Allah. Sabda Allah tidak dapat diganti dengan sabda lain. Sabda-sabda yang lain adalah sabda makhluk, dan pengetahuan dan pengalaman makhluk adalah terbatas. Kalimat ilahi adalah mutlak untuk segala tempat dan segala zaman. Di dalam menegakkan pendirian ini, agak dari langkah pertama sudah mesti berterang-terang dan tidak boleh bersembunyi. Kaum musyrikin di Mekah mungkin bersedia bekerjasama dengan Islam asal beberapa usul mereka diterima. Segala usul pun boleh dipertimbangkan kecuali satu, iaitu bahawa ada peraturan lain selain dari peraturan Allah yang akan dijalankan, atau ada hukum lain pengganti hukum Allah, dan mencari hakim selain hakim Allah. Sebab itu maka datanglah penutup ayat, dan dia adalah maha mendengar lagi mengetahui. Ujung ayat 115. Allah mendengar seketika hambanya mempercakapkan soal-soal kehidupan, baik keyakinan akan kebenaran firman ilahi atau keraguan dan keluhan. Allah mendengar pertukaran fikiran umat manusia dalam mencari kebenaran, dan Allah pun mengetahui bagaimana percubaan manusia dalam alam ini hendak menegakkan masyarakat yang damai, pemerintahan yang adil dan makmur. Dan Allah pun mengetahui bahawa sejak dunia ini terkembang, namun manusia selalu berusaha mencari jalan kebenaran. Setengahnya bertemulah mereka dengan jalan itu sebab taat pada tuntutan ilahi yang disampaikan oleh rasul-rasul dan nabi-nabi. Wahyu ilahi bagi keselamatan manusia, lalu selamatlah mereka dunia dan akhirat. Dan setengahnya lagi menempuh jalan yang sesat dan salah, jalan yang dimurkai, maka sengsaralah mereka dunia dan akhirat. Oleh sebab Allah selalu mendengar dan mengetahui, maka kita manusia pun haruslah berusaha supaya apa tindakan yang kita ambil dalam hidup sesuai hendaknya dengan kehendak Allah dan diridai oleh Allah. Bertemu hendaknya taufik dan hidayat ilahi dengan rencana yang kita rencanakan. Kerana betapa pun hebatnya kemajuan hasil pendapat manusia, namun yang mutlak benar hanyalah apa yang ditentukan oleh Allah. Yang lainnya hanyalah keraguan dan kecenderungan belaka. Tidak ada yang yakin dan tidak ada yang pasti. Teori lama dapat dijatuhkan oleh teori yang baru. Zaman feudalisme akan pindah ke zaman bourgeois. Orang memujikan kemerdekaan pribadi, iaitu liberalisme. Dari
selalu menganjurkan kemerdekaan berusaha, kemerdekaan atas hak milik. Tetapi kemudian setelah zaman feudal berganti dengan zaman bourgeois dan ternyata timbul kapitalisme. Lalu timbul yang kaya terlalu kaya dan miskin terlalu miskin. Dicela dan dimaki orang lagi liberalisme yang didahulunya dipuja-puja itu. Demikian juga dalam susunan pemerintahan. Satu waktu orang merasa tertekan kerana tidak ada demokrasi dan yang ada hanya diktator, kekuasaan orang-orang, kekuasaan orang seorang. Akhirnya orang pun berontak melawan kekuasaan orang seorang itu, lalu diktator jatuh. Setelah diktator jatuh, timbullah demokrasi. Satu waktu orang pun merasa kecewa dengan demokrasi sebab kemerdekaan memilih dan dipilih hanya untuk orang-orang kaya, tuan tanah dan ahli-ahli pidato demagogi penipu. Akhirnya orang yang mengutuki demokrasi lagi dan ingin datangi seorang pemimpin yang kuat yang bisa mengatasi keadaan. Akhirnya demokrasi dikorbankan dan kekuasaan diserahkan lagi ke tangan seseorang. Berbelit-belit, berbolak-balik, berbagai menghesta kain sarung, sedangkan suatu masyarakat yang ideal yang merupakan cita-cita yang tinggi hanya tetap satu, iaitu bila mana manusia menyerahkan kekuasaan tertinggi kepada Allah dan taat kepada ketentuan Allah itu. Sebab apabila Allah mencipta dan menurunkan sesuatu peraturan, bukannya untuk kepentingan Allah atau untuk menjaga kekuasaan Allah, melainkan untuk kebahagiaan manusia itu sendiri. Namun demikian, Allah tetap mendengar dan mengetahui usaha manusia mendekati kebenaran dan menjauhi kebatilan. Pendirian yang tegas. Apabila seorang pejuang Muslim membaca ayat-ayat Al-Quran dan faham akan ertinya, tidak ayat itu pasti mempengaruhi sikap jiwanya. Ayat-ayat itu tegas benar menyatakan bahawa Rasulullah SAW harus menyatakan terus terang bahawa dia tidak akan menerima hakim lain selain Allah, tidak menerima peraturan lain selain peraturan Allah, atau sesuatu peraturan yang disesuaikan atau yang disumbernya diambil daripada hukum Allah. Ini mengenai seluruh segi daripada kehidupan dan seluruhnya berpokok dari satu, iaitu kepercayaan kepada adanya Allah. Setelah mengaku tentang adanya Allah, lalu percaya akan peraturannya, mengerjakan apa yang disuruh dan menghentikan atau menjauhi apa yang dilarang. Ketaatan kepada Allah adalah konsekuensi daripada kepercayaan kepada Allah. Percaya saja tidak cukup. Percaya hendaklah dibuktikan dengan ketaatan, sehingga tidak suatu peraturan pun yang diakui dalam dunia ini kalau peraturan itu tidak dari Allah atau peraturan manusia yang diambil dasarnya daripada apa yang diridai oleh Allah. Oleh sebab itu, yang sendirinya sudah terang pula kalau sekiranya kaum jahiliah tidak menyukai peraturan Allah. Di zaman moden ini, pejuang-pejuang Islam yang ingin mengikuti sunnah Nabi yang bercita-cita hendak menegakkan peraturan Allah di dalam alam ini kebanyakan dibenci oleh golongan yang tidak mengenal peraturan Allah itu. Di dalam negeri-negeri Islam sendiri, pejuang Islam dibenci dan menderita berbagai penderitaan jika dia mengemukakan keyakinan hidup, menjelaskan bahawa dia bercita-cita agar di negerinya peraturan dan undang-undang negeri harus diambil daripada peraturan dan undang-undang Allah. Ayat yang selanjutnya memberi ketetapan lagi sehingga kebimbangan pejuang Islam itu dihilangkan. Dan jika engkau ikut kebanyakan orang yang di bumi ini, nescaya akan mereka sesatkan engkau daripada jalan Allah. Pangkal ayat 116. Ayat ini menjadi peringatan kepada Nabi Muhammad SAW yang hidup menegakkan tauhid di tengah-tengah umat jahiliah. Di zaman beliau hidup, belum banyak dikemukakan pendapat-pendapat manusia yang dapat mengombang-ambingkan fikiran kita. Bertambah jauh dari zaman Rasulullah SAW, bertambah banyaklah keluar pendapat-pendapat manusia. Berbagai teori dalam hal filsafah, berbagai doktrin,
tentang susunan masyarakat, tentang susunan filsafah dan kenegaraan. Beratus tahun setelah Nabi Muhammad SAW wafat sebagai zaman Khalifah Al-Ma'mun, berbagai filsafah Yunani telah disalin ke dalam bahasa Arab. Di zaman kita sekarang ini pun 14 kurun setelah berjarak dengan Nabi, berbagai pendapat pun telah dikeluarkan manusia. Berbagai tafsir tentang pemerintahan beraja, demokrasi, diktator, liberalisme, berbagai macam teori tentang sosialisme, ajaran Proudhon dan ajaran Bakunin, ajaran Karl Marx. Kalau semuanya ini kita ikuti, jiwa kita akan pecah berderai, hilang pegangan. Disangka diri telah pintar kerana terlalu banyak membaca buku, tetapi keberanian dan ketegasan sikap jiwa telah hilang. I repeat, disangka diri telah pintar kerana terlalu banyak membaca buku, tetapi keberanian dan ketegasan sikap jiwa telah hilang. Sehingga ilmu bukan lagi menolong melepaskan diri dari kesulitan, melainkan menambah diri tenggelam ke dalam keraguan. Bertambah lama, bertambah jauh daripada jalan Allah. Sehingga banyaklah kaum sarjana intelektual kehilangan pegangan, kerana yang diikuti hanyalah fikiran manusia yang bersimpang siur. Sebab lanjutan ayat telah menjelaskan, kerana tidak ada yang mereka ikuti kecuali sangka-sangka. Bolehlah Tuan kumpulkan segala macam teori dan bolehlah Tuan baca berbagai fikiran ahli fikir. Satu hal akan dapat Tuan buktikan, iaitu tidak ada sarjana sejati dan ahli fikir yang ulung yang berani mengatakan bahawa sebuah pendapat itu sudah pasti. Sokrates sendiri yang demikian dipuja-puja telah 2000 tahun lebih menyatakan dengan segala kerendahan bahawa hanya satu hal yang tidak dapat memastikan, iaitu bahawa dia tidak tahu. Dalam abad ke-20 ini, ilmu pengetahuan sudah sangat meluas dan mendalam. Tetapi dalil-dalil ilmu pengetahuan itu sendiri yang menyatakan bahawa semuanya hanyalah hipotesis atau apa yang dinamai dalam bahasa Arab furud, yang bererti disusun sedemikian rupa untuk diterima kemungkinannya. Demikian halnya dalam gelanggang ilmu pengetahuan. Demikian pula teori-teori pemerintahan. Sewaktu-waktu orang mencela sistem pemerintahan kaum feudal yang bersekongkol dengan kaum pendeta, lalu dipuji pemerintahan kaum bourgeois. Kaum bourgeois mengemukakan teori liberalisme dan dipujikanlah liberalisme sebagai peribadi manusia yang selama ini di bawah kungkungan kaum feudal, bersekongkol dengan kaum gereja. Sekarang telah bebas jiwa dan bebas berusaha kehendak hati. Tekanan tidak ada lagi. Kemudian dengan kebebasan tersebut, leluasalah orang yang banyak harta bendanya menegakkan usaha, terutama kerana perimbangan industri. Kian lama yang bebas itu kian kaya raya, kian besar modalnya, kian banyak buruhnya yang terdiri dari orang yang lemah. Kian lama buruh-buruh tadi tidak bebas lagi, tidak mengecap liberalisme menurut mestinya. Lalu dikutuk lagi liberalisme tadi dan timbullah teori sosialisme dan keadilan sosial, social justice, hidup yang sama rasa dan sama rata. Dan akhirnya timbul komunisme. Sebab itu datanglah akar ayat, dan tidaklah ada mereka selain dari berdusta. Ujung ayat 116. Dan lebih tepat lagi kalau dipakai ungkapan yang lebih tegas, dan tidaklah ada mereka selain omong-omong kosong. Segala teori yang tidak berdasar atas kepercayaan kepada Allah adalah teori omong kosong atau kedustaan dan kebohongan yang diatur rapi. Yang kita kemukakan di sini ialah teori-teori manusia mengenai urusan kemasyarakatan atau pemerintahan atau filsafah. Setelah negara-negara barat merasa bosan kerana kungkungan kaum pendeta
atau perkembangan fikiran manusia atas perkembangan fikiran manusia, terpisahlah urusan duniawi atau pemerintahan dengan urusan agama. Oleh sebab itu, seorang berusaha agar segala macam buah fikiran manusia, filsafah, teori pemerintahan dijauhkan dari agama. Dan bagaimana dengan agama itu sendiri? Agama pun dicampuri oleh teori manusia. Misalnya dalam agama Kristian, ajaran tauhid Nabi Isa AS telah diberikan tafsir lain oleh Paulus, sehingga dari tauhid menjadi tatslich atau trinitas, lalu ditambah dua sama dan dengan satu, maka timbul ajaran bahawa Allah itu beranak. Timbul pula ajaran bahawa Tuhan itu ada ibunya. Sama sekali ini adalah omong kosong. Orang Kristian tiap waktu mencari tafsiran lain daripada kepercayaan mereka agar dapat diterima orang, dan yang datang di belakang menerima apa saja yang diwarisi dari nenek-nenek moyang mereka yang tidak dapat mengadakan pemeriksaan lagi. Malahan timbul ajaran agar agama jangan dipikirkan. Sesungguhnya Tuhan engkau, dialah yang lebih tahu siapa yang sesat dari jalannya, dan dialah yang lebih tahu siapa yang mendapat petunjuk. Ayat 117. Ayat ini adalah sebagai kunci dari ayat sebelumnya. Di ayat 16, di ayat 116 diterangkan bahawasanya kaum Nabi Muhammad SAW, bahawasanya kalau Nabi Muhammad SAW dan kalau orang yang beriman kepada Allah dan Rasul taat atau mengikuti kebanyakan isi bumi ini, nescaya Rasul dan orang-orang mukmin akan tersesat. Ini sudah terang, sebab hasil fikiran manusia adalah terbatas. Akil fikiran manusia dipengaruhi oleh ruang dan waktunya. Misalnya saja teori Plato tentang susunan suatu republik. Hasil itu telah diakui sebagai hasil usaha manusia yang gemilang, namun dia terpengaruh oleh ruang dan waktunya. Di samping teori Plato, terdapat lagi banyak teori orang di muka bumi ini, beratus bahkan beribu, yang kuat dan yang moden. Kalau teori-teori ini dikumpulkan, dikaji secara mendalam, bertambahlah ilmu pengetahuan kita. Tetapi bertambahnya ilmu pengetahuan tidaklah ada artinya kalau tidak sanggup melaksanakannya. Sebab itu, banyaklah manusia yang sangat pintar mengeluarkan teori orang lain. Kata si Anu demikian, kata si Fulan demikian pula. Demikian lagi teori si Fulana, si Fulani, si Fulanu dan si Anu. Dan kalau orang bertanya kepadanya, teorimu macam mana? Dia tidak dapat mengemukakan teori sendiri, sebab teori orang lain yang bersilang siur di kepalanya dan di koleksi buku-bukunya telah mengikatnya. Tapi ada juga yang berani, sesudah mengumpulkan teori-teori orang lain, dia pun mengumpulkan pula teorinya sendiri. Maka bertambah lagi satu teori lagi setelah beribu-ribu teori. Yang tiap-tiap ahli fikir sejati mengeluarkan suatu teori dengan segala kerendahan hati, dia akan berkata, ini adalah kemungkinan saja, tidak pasti. Hanya orang bodoh setengah matanglah yang memandang bahawa teorinya yang paling besar. Sebab itu didatangilah ayat 117 sebagai kunci pegangan orang yang beriman kepada Allah dan Rasul. Allah yang lebih tahu dan pasti tahu mana orang yang tersesat daripada jalannya, dan Allah yang lebih tahu dan pasti tahu mana orang yang dapat petunjuk. Oleh sebab itu, seorang mukmin, seorang pengikut langkah Muhammad SAW wajiblah selalu menyandarkan jiwanya kepada petunjuk Allah, kepada agama yang benar. Hendaklah seorang yang beriman membawa wahyu Allah dengan sebenar-benar bacaan, supaya petunjuk itu masuk ke dalam hati, memberi penerangan bagi jiwa, sehingga diri pribadi terlepas daripada gelap gulita dan masuk ke dalam lapangan luas dari nur penerangan petunjuk ilahi, menurut jalan yang mulia lagi terpuji, sebagaimana tersebut pada ayat 1 daripada surah Ibrahim, iaitu surah ke-14. Dengan demikian bukan bererti yang kita pelajari hanya Al-Quran saja, lalu kita pegang dengan utuh
dan tidak mahu menambah pengetahuan dengan yang lain. Maka hendaklah kita cukup tambah ilmu pengetahuan kita dan teori-teori dan pengetahuan manusia supaya kita dapat membandingkannya dengan wahyu suci ilahi sehingga iman kita bertambah. Imam Al-Ghazali membantah faham-faham yang mencuba menafsirkan ayat-ayat suci dengan filsafat. Tetapi sebelum beliau membantah itu, terlebih dahulu beliau telah mempelajari filsafat itu sampai matang sehingga dapat diperbedakan mana yang baiknya dan mana yang buruknya. Kesimpulan fikiran yang kemudian beliau jelaskan dalam karangan-karangannya ialah setelah dia menyelami alam fikiran Yunani itu sampai matang. Dan ayat ini pun bukanlah bererti menyuruh kita berhenti berfikir, tunduk kepada bunyi ayat saja. Persangkaan seperti ini adalah salah. Kita sebagai Muslim harus berfikir sejauh-jauhnya, sedalam-dalamnya. Wajib sanggup menyatakan fikiran ini ke muka umum. Tetapi dasar berfikir atau tempat berpijak tidak boleh dilepaskan, iaitu kepercayaan kepada Allah. Dengan dasar kepercayaan kepada Allah itu, dengan ketaatan kita kepadanya, Allah berjanji bahawa dia akan memberi taufik dan hidayah kepada kita. Orang-orang mujtahid yang besar-besar dalam Islam yang telah mengeluarkan pendapat-pendapat yang istimewa dalam perkembangan fiqh Islam, dalam kemerdekaannya berfikir itu, selalu mereka mengisi jiwa mereka dengan petunjuk ilahi, dengan ibadat kepada Allah. Imam Syafi'i mengatakan bahawa meskipun betapa lanjut dan istimewa pendapat beliau, hanyalah dijaminnya benarannya selama pendapatnya itu sesuai dengan hadis yang sahih. Imam Hanafi menolak segala kejahatan yang ditawarkan, segala jabatan yang ditawarkan khalifah pada dirinya, dan takut akan kurang kebebasan jiwanya dan keikhlasannya kepada Allah. Imam Malik yang mengeluarkan pendapat-pendapatnya dengan bebas sebagai Imam Darul Hijrah sebelum beliau mengaji hadis Rasulullah SAW dalam Masjid Madinah. Lebih dahulu beliau memakai pakaian yang putih bersih dan berwuduk untuk menjaga kebersihan batinnya. Imam Ahmad bin Hanbal menolak sedekah orang untuk belanja naik haji. Beliau lebih suka menerima upah jadi kuli, mengangkat barang orang, dan dengan upah itu dia membelanjai dirinya untuk naik haji. Dan di samping itu, hendaklah selalu yakin bahawa yang mutlak benar hanyalah wahyu ilahi. Adapun pendapat manusia bisa saja dibanding, bisa berubah kerana berubah pengalaman dan bertukar keadaan. Di dalam ayat 117 ini ditegaskan bahawa hanya Allah yang lebih tahu siapakah yang tersesat jalannya dan siapa pula yang dapat petunjuk. Oleh sebab itu, ayat ini bukanlah menyuruh pasif berdiam diri, melainkan menyuruh mendekati Allah, supaya Allah memberikan nur dan petunjuk yang bagi kita. Sehingga kita pun diberi anugerah oleh Allah cahaya dalam hati sanubari, sehingga dapat membedakan mana yang sesat dan mana yang mendapat petunjuk. Di dalam sembahyang, baik yang 5 waktu ataupun sekalian sembahyang yang nawafil, di tiap rakaat kita mohon agar kita diberi petunjuk jalan yang lurus, bukan jalan yang dimurkai oleh Allah, dan bukan pula jalan orang-orang yang tersesat dari jalan Allah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim.